da starije pustiš da se dižu. Nego, dico, hoću da nič malo prošeka, da se malo napijemo. Ajme, majko moja! Če je bilo pera, se čo materi dogodilo? Mater leži na podu kod je mrtva! Ravijedno dvojica podostojnja svisti. Vrag vas ne odmi, sve po lokali. Vode, Marije. Če ti pado na pamet. Ženo, čak ti bi, da nisi bambun gledali na tebe. Ne, vraga, kako na me gledao. A ti si na škinu nisam mazola. Jesi, ma nima škina 3 kvadrota, da si ti plecera kje morala potom. Brata sam vidjela. Kolega majko brata. A borazi Šilea. Ljudi, meni to ruku sličavo. Ne govori naši, ali ti to zatetaju stilu i ja ne dođe. Bila sam ga dobre, ali sam čula velu vikru. Lipo da se čovjek pripode. Vidi, puna sličina tvojega brata Morkota. Eto, vidite, nisam ni oluda. Majko, smijte se. Ne fali da vas srce izdova. Ala, recite, koji ste, vidite da ste sve više pjali. Ja se niko ne smi pade, Marko, kverija pravo. Šta da ne razumi? Luce, ti si najpismenio. Viš ti znala s njim govori. Niste za leka, a okle ste. Vengo dečije, još se su parente. A vi hoćete da gdje su parovali? Ja sam Nikola, obožnu popinu sliku. Venga poznaje kad spominje Čile. Da li je ovo vaš otac Marko? Si, jeste mi pale, moj otac. Moj neput makar, če sam sretna danas kad si mi došao iz onih dalekih Čira. Sinko moj, kuće si mi šesan. Sedite moje, sedite. A čego? Čekaj ti volio ništa ne razumijem. Meni ti moj prijatelj ništa ne govori. Evo tebe pročitaj nam. Ja, Mark, svo svoje pokretne, nepokretne imanje dajem svojoj sestri i njenoj obitelji. Kada ovo budete čitali, značite da sam mrtav? Moj brat, umrije.
Jako mi je žao što još jedanput prije smrti nisam došao u lijepa pravnica. Zato sam poslao svoga sina Nikolasa k vama zajedno sa svim svojim bogatstvom. Imam samo jedan uvjet. Morate moga sina, tj. vašeg rođaka ili nečaka, uzdržavati, vjenčati i brinuti se o njemu. U protivnom će crkva dobiti sve. Milović. A će nam se i vi u one boje uvoliti. I ćemo s njim. Naši storine ljude ih je borba dobrotrivari. A vidiš da se možda nisu ni oni pa nejasno ušli u te Amerike. Po naša je rodom. A ni bilo dosta će jad jugomolo Petrišice. Posljednju boju tvojega brata moja poštiva. Ovi naš Mikula će ostati s nami. Skupa ćemo živit i dobro ćemo ga oženiti. Tako.